Y un feliz mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta desea bo e mainta dushi aki un bon siman. Awe nos ta 27 di november. Pa nos un placer di ta akinan hunto cu bo y danki pa permiti nos drenta den bo hogar, na bo oficina, na unda cu bo ta pa asina ki nos por entretene bo, duna bo tur informacion cu nos tin programa pa e dia di awe. Feliz mainta, colega. Feliz Bon siman mainta. pa bo. Feliz mainta, feliz siman na bo tambe, Ivan. Feliz siman na tur e televidentenan, pabien tur esnan cumpliendo aña awe 27 di november. Pa Tele Aruba ta algo especial, pasobra awe Patrick Patricio, con cu nos ke yam'é, a haci aña, pero Patrick ta cu vakantie. Pero nos ta mand'é pabien tog. Danki Patrick, danki pa ta colega di nos, pabien. Patrick a cumpli riba 30, esey mi ta sigur. E ta riba 30, pero e ta 20. Sí. Dus, pabien Patrick, sigur a goza di bo siman di vakantie. E ta un siman y 2 dia si cu mi. Te december e yoncuman ta bin bek. Dus, e guy aki, el a tuma e bon si. E ta Teletubbies, toch? Teletubbies? Teletubbies, si. Teletubbies, e ta preparando un otro video den container. Si, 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 si. Esun, esun cu pasá mesa pasa bia pasá. Tambe e ta forma parti di un, un, un segmento den, den Magia di Pasco. Si. Ami, amigo ta, amigo ta supose di ta reportero hunto cu mi, pero el a bira un caricatura di Telaruba. Si. Nice, nice, nice. E ta, e ta un guy hopi bon guy si. E ta editor hunto cu nos den Telenoticia, dus pabien awe na su persona. E, e, e enjoy e dia. Si, e ta un guy tambe cu ta edit manera un pa dia. Un item. Un bon item. Un. Esey ta, esey ta Patrick. Den un solo palabra, esey ta Patrick. Un item. Patrick, masha masha pabien. No worry cu nan. No worry kende loco nan rond. Gosa di bo dia, enjoy. Dios, Dios duna bo bendicion pa bo cumpli hopi mas aña di bida y importante e salud. Asina mes. Ey, den fin di siman nos tabata tin varios item cu nos a bay tambe. Mas cu claro, den e ocasion aki dja sabra nos tabata den Caya Grandi caminda cu a tuma lugar e sendemento di luz den Caya Grandi bunita, bunita decora, pues ta invita e pueblo di Aruba pa pasa den Caya Grandi. Asina presencia e bunita luznan tambe cu DOE a instala e simannan cu ta bin awor aki nan lo ta haciendo esaki den Caya Grandi di San Nicolas y dia 8 di december lo ta sindiendo e luznan den Caya di San Nicolas hunto cu un expo, Christmas Expo ayanan tambe. Entonces esaki ta bay ta un tremendo iniciativa cu a bini, ta bay tin shopping night desde djasabra cu a pasa ta tin shopping night despues tur e otro dianan tambe ta bay tin. Shopping tur djasabra ta tin shopping night na caminda pa Pasco dus nos ta den e temporada di di hopi hende cu ta sinti mas dushi y gaita ta zona mi ta bisa bo si gaita mi ta gusta un sonido di gaita no djasabra cu mi tabata presente gaita ta echt trece un alegria lastimamente nos no tin e mesun hopi gaita cu nos tabata tin antes. E kantikanan original tampoco no t'ei mas. Awor ki ta. E situacion financiero e ta duro, Sí, no? ta E ta si duro difícil. pasobra imagina bo si bo tin bo grupo di gaita, bo ke bai toca un caminda, bo tin cu huur ekipo, e e e e instrumento, tur e cos e ta Sí, haciel sí, caro, sí, anto sí. e ta di bira dificil, no? E ta bira dificil pa mantene un grupo riba pia, pero si nan no t'ei. No, e ambiente ta full otro si nan no t'ei. Pero tambe nos tabata presente ayera. A tuma lugar locual ta trata 26 di november ta conmemora fallecimento di Libertador Betico Croes. Ayera partido mep tabata presente aya mes na su graf na Santana di Santa Cruz caminda conmemora ya caba 37 aña di su fallecimento. Despues di esey nos tabata na un celebracion na Centro di Bario Nort hunto cu Minister Xiomara Maduro pasobra den e ocasion aki Nan a honra dos baluarte di e districto di Nort, cual ta Chonay Faro y, y como tambe meneer Sprock, di Nelson Sprock. Nelson Sprock, aha. Si, di Cai Orfi. Ayera nan, nan a homenagea e dos personanan aki y rindi, rindi un tributo tambe musical na nan. Dus di nos banda tambe ta bay tur e felicitacion na e dos baluartenan aki, cual ta señor Nelson Sprock Como tambe Chonay Faro, Meneer Faro, meneer di, meneer di biologia aya na, na San Antonio. Amo, meneer ta, ta tiki streng. Tiki? Tiki so, Ok. tiki so, tiki streng. Y esey ta te fin di siman, bo sa, nos a haci par di cos tambe di deporte, pero. Nos ta bek na trabou i awor ki nos tin ku bai edit tur e itemnan ki. Ya, Patrick no t'ei. Patrick no t'ei, Patrick no t'ei. Des e ora ami ta haya djis un item extra. Pasobra tòg hende ta hasi hopi, ta un item pa dia extra nos ta haya. Djaweps tabata Thanksgiving, djabièrnè tabata Black Friday i awe ta loke ku no a bende ainda, awe ta Cyber Monday. Ke men atrobe esnan ku ta hasi kompra via online tene hopi kuenta si kiko bo ta hasiendo, wak kono bo ta habri bo paspoort, password, kon bo ta pone bo Credit card. Bo karchi den den riba online. Ke men tene kuenta ku e detayenan, tene kuenta pa fake, kosnan fake pa bo no haña bo den problema, ta bo tin ku yama banko, blòkia karchi, despues bo tin ku warda dos siman pa un karchi nobo. Pero bo sa kiko ta mas importante tambe? Kòrda ku tin 7% na momento di e yegada dje produkto na Aruba. Dus, bèrda e por mustra e prijs por awor aki ku tin deals e ta mustra hopi bon si, pasobra ora bo yega Aruba ku bo tin ku buta e èkstra sèntjes riba e bo kompra i mas ku klaro e duana warda tur esaki nan. Si, bo tin ku paga e fleta, bo tin ku paga duana warda, bo tin ku paga e BBO, tur esei Tin ora bo tin ku pens'é manera. Pero tin biaha ainda tòg bo ta safe. Si, si, pero tin ora bo tin ku pens'é tambe Ku si e ta bale la pena hasi full esaki of djis Pa pa un paga diferencia 50 di di florin 10 di extra 5 florin. y bo ta yuda un comerciante local. Pasobra e comerciante local na final di dia ta yudando un famia pasobra e cada trahador cu ta traha aden tambe mester tin cu duna e porvenir na su famia. Dus ey kisas e 50 florin ey ta dal bo duro un rato pero bo ta yudando un otro famia y por sigui sobrevivi. Sobra e momentonan aki no ta momentonan facil tampoco y y cada den temporada asina dushi cu nos ta yega no ta tur mucha tene mesun bon cu otro muchanan. Ora tin tin mayor por duna nan yunan regalo na cantidad, tin cu tin cu djis come y e ambiente e cayente di famia, eseinan tin cu biba cu ne un manera di bisa, no ta tur hende por duna e regalonan aki, entonces E ta hopi organisacionnan social, ta nos tin nan tur ora den e programa ta recaudando fondo pa asina ki yuda e muchanan, spel muchanan. Si, si. Djabièrnè nos ta tin e Santa Santa Claus, si, Santa Claus. Santa Claus, mi a keda sorprendí, 990 mucha lo keda a haña un regalo di un mayor boluntario tambe ku ta duna e parti. Pero loke mi kier a bisa ta esaki, tin negoshi ku ta partisipando den esaki. Ora ku bo drenta e negoshi bo ta haña un kaha di Santa Claus, bo ta kumpra bo regalo, Bo ta hinka bo ta haña bo ta haña via online e mucha ku kiko ta su deseo. Bo ta kue bo ta kumpra e mucha su deseo, bo ta hinka den e kaha. E kaha ta numerá. E tin un number en e number ta corresponde cu Andrew cu a haci su deseo. Pero kico ta pasando? Hendenan ta bin cumpra of bin den negoshi, anto nan ta coy Eso si. caha, regalo y sali clandestinamente bay cune. Eso. Anto Esey ta esey ta diefstal. pasando na Aruba. Esey ta diefstal pisa. E ta un diefstal. E ta diefstal. Wow. Pero atrobe, kon fácil bo ta sali kuné, kon bo ta bai sali kuné. E ta, e ta piká ku bo ta mira un, un kousa i bo ta mishi den e kousa ei, kita un regalo di un mucha bai kuné. Pasobra ta difísil pa bo trace back ta ta ken, na unda. Sí, esei sí ta un E ta un reakshonnan ku mi a haña den kurso di fin di siman ku mi kier a touch tòg un tiki riba esei. Esei ta, esei ta un Kos hopi hopi di baho pa bo hasi pasobra ke men di hòrta hòrta souiso no ta bon ta hòrta un negoshante no ta bon pero e personanan aki entonces bo a bisa abo kumpr'é bo a but'é den e kaha aki pa e wòrdu abo ta suponé ku esaki ta bai yega na e mucha su man bo ta hasi mucha felis i esaki no ta e kaso bo sa ku no ta solamente paska esaki ta tuma lugar pero tambe back to school manera den lunanan di yüni yüli. Hopi bes tambe bo por adoptá òf den den sierto kaso mi a forma parti di esaki, e nan ta duna bo un lista di ongeveer kiko e produktonan ku skol, pasobra hopi bes basisschool ta skibi kiko bo mester, anto nan ta hon duna bo manera esaki e mucha mester. Den e kaso aki bo ta bai den kaya i bo ta yega haya tur e produktonan aki den un solo bes tambe. Hopi bes esakinan ta produktonan fásil. I Pasku tambe e no ta e no ta kosta bo nada. Un regalito chikito pa un mucha tin ora, osea tin ora e e kosnan di mas Bo ta kumpra e kos di shen florin, e mucha no ta hunga kuné hopi. Pero esun di sinku florin, esun ku bo a djis kumpr'é na e mini market banda di bo kas, e mucha ta hunga kuné mas hopi. Kebien tin ora e balor di plaka no ta signifiká mesun kos ku loke E gesto ku bo ta e gesto ku bo ta hasi. E mucha tin ora no sa mes esaki. Dus, pa finalisá sigur nos ta drentando e luna di desèmber, un kos ta sigur, ban poko poko riba e kareteranan di Aruba pasobra mas nos ta drenta den e luna aki, mas hopi nos ta trafiká den nos áreanan sigur di kompras. Dus, despues di trabou hopi hende no ta bai di biaha kas pasobra ta bai hasi un kompras. Nan ta bai hasi un kompras òf otro. Pero tambe ban ban ta serio riba e konsumo di alkohòl i otro yuda bo kompatriotanan asina nos hasi un mihó Aruba tambe. Nos bai drenta den e parti di historia. Andrew, bo ta magina bo nos tin un historia awe hopi komiko. Bo ta magina bo ku na India nan a hiba shete buriko sera den un prizon, polis a sera shete buriko? Eso si. Bo a magina bo esei? Ta kiko e buriko nan yari? E burikonan a come un mata. No, eso no di cuatro pata. Esta insolito. Nos tin e story aki. Laga nos ban un rato, nos ta conta bo kico a sucede riba un dia manera awe den historia. Ban pe. Awe nos ta na e di bintishete dia di novèmber. Riba un dia manera awe ta tuma lugar na mundo e promé transplante di kara. E famia real Braganza di Portugal ta hui pa e invashon di Napoleon Bonaparte. Erupshon di e volkan mas grandi di mundu. I loke bo no por kere ku a pasa, nan ta laga ocho buriko den libertat despues ku nan tabata será pa kuatro dia den un prizon. Konosé e historia ta kuminsá awor. Riba un dia manera awe na diesocho sero shete, e famia real portugues liderá pa Reina Maria Promé i Prínsipe Juan Seis di e famia real Braganza i su korte di kasi diesinko mil persona a bandoná Lisboa pa bai na kolonia di Brazil pa skapa di Napoleon Bonaparte ku tabata invadiendo. E translado di e korte portugues na Brazil tabata un retiro strategico pa yuda preserva e monarkia portugues i su imperio. E korona portugues a keda Brazil te na e Revolucion Liberal di 1820 ku a kondusi ku Juan seis di Portugal a bai bek riba dia 26 di aprel 1821. Riba un dia manera awe na diesnuebe 83, mas o ménos un sinku minüt pasá di meianochi, un Jumbo Jet shete kuater shete di aerolínea Avianca di Colombia ku 192 persona na bordo ta kai, faltando algun minüt promé ku e tabata programá pa baha na aeropuerto di Madrid Barajas. Avianca vuelo sero djesun ta keda e di dos accidente di avion mas mortal na e territorio spañó y e peor accidente den historia di Avianca, tras di e desaster di Tenerife. Desafortunadamente, 181 persona ta fayece den e accidente aki. Isabelle Dinoire tabata e promé persona ku a hasi e promé transplante parsial di kara na mundu. Riba un dia manera awe na 2005 na Amiens University Hospital na Amiens, Fransia. Señora Dinoire a keda ku un desfigurashon di su kara severo. Despues ku su kachó, un labrador, a ranka kita su nanishi, su lepnan i parti di un brasa tratando di lant'é despues ku aksidentalmente el a overdose di pildo den luna di mei di e mesun aña aki. E eksitoso operashon dor di Profèser Jean-Michel Dubernat a dura diesinku ora. Mester a kita e cuero, vet y algun adernan principal for di e donante cu tabata celebralmente morto, pa despues pasa esaki na Dinoir di 38 aña di edad. Na 2016, dia 22 di april, señora Dinoir ta fayece na edad di 49 aña door di cancer pa motibo di tantisimo medicamento. Hopi biaha nos no por imaginá kosnan straño ku sa pasa, manera un insidente ku m'a topa kuné. Riba un dia manera awe, na 2017, ocho buriko ta keda lagá den libertat for di prizon despues di intervenshon di e promé ministro di Orai Uttar Pradesh, India. E ocho burikonan aki a bai será paso nan a kome matanan di hopi balor den un blòk di residensia no muchu leu for di e prizon. Nèt un par di aña promé, India tabata tin un kampaña dor di henter e pais ku a inisiá pa gobièrnu riba 2 di òktober na 2014 pa eliminá tur disperdisio Pa tin un mihor maneho di desperdicio di sushi. Solamente na India. E volcan activo di mas grandi na mundo, Mauna Loa, Hawaii, cu su ultimo erupcion tabata na 1984, despues di tabata drumi pa 38 aña, riba un dia manera awe na 2022, pa mas o menos diesunor i mei di anochi ora di Hawaii ta tuma lugar su erupshon. E erupshon a dura 12 dia i no a registrá herido ni mortonan ni tampoko dañonan grandi di propiedat kompará ku e erupshon di e volkan Kilauea na e otro isla bisiña ku a destruí mas di 700 kas na 2018. Ta importante pa menciona cu e datonan diario di gas di carbon atmosferico for di Mauna Loa ta mustra cu mundo ta fayando den combatimento di cambio climatico. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Proyekto Huntu Grandi Grandi Huntu ta kla pa su di kuatro aña pa kuminsá ku Kanto di Alegria den Bario. Esaki lo kuminsá 4 di desèmber te ku 8 di desèmber. Rosa Leon, projectleider di Huntu Grandi Grandi Huntu ta elaborá mas riba e Kanto di Alegria den Bario. Sí, riba nos Facebook page bo ta wak cada bario, nos ta bayendo seis bario rond Aruba, cada bario tin su coordinador boluntario, bo por meld un persona, un adulto mayor of un persona cu ta pasando den un momento dificil, bo ta bay riba nos Facebook page, esun di Fundacion Movimento ta Bida of esun di Hunto Grandi Grandi Hunto y nan bo ta haya e number di telefon di cada coordinador cu bo por meld e persona aki. En total nos kere yega na 120 cas, ta e meta cu nos tin tur aña. Esey nos kier logra e aña aki, yega na 120 cas personanan cu mester di e canto aki. Dus si abo conoce un persona, bo tin chance ainda te cu otro siman pa meld esaki pa nos por bay cu nos canto di alegria. E ta cuminsa 4 di december y e ta caba 8 di december. Nos ta bayendo e bario 4 dia, si. Nos ta bayendo Noord, Playa, Santa Cruz, Paradera, Santa Cruz y no Pos Chiquito y kinan, San Nicolas. Y nos ta focus tambe, e main focus ta e adulto mayor, pero nos ta ripara cu un persona di ongeacht ki edad bo tin tambe bo por ta pasando un problema ya no mucho agradabel, e persona ey tambe merece un canto, dus nos focus ta pa adulto mayor, pero si bo tin un otro persona cu no ta adulto mayor tambe por drenta den e proyecto. I kontinuando ku entrevista ku Rosa Leon, projectleider di Huntu Grandi Grandi Huntu, e ta elaborá riba e proyekto ku e organisashon tin konhuntamente ku FMTB, yamá Dedicated. E meta di e proyekto aki ta pa duna otro profeshonalnan training. Señora Rosa Leon i Judith Meijers di Universiteit Maastricht ta elaborá mas riba e proyekto Dedicated. E meta di esaki ta cu ambassadors nan zowel Saba, Casmarie y mi persona nos lo bay duna e conocimento aki na otro instancianan cu kier tin e conocimento di e cuido paliativo pa personanan cu demencia. Esey ta e meta pa full e no keda na nos solamente pero breid uit pa tur hende cu tin mester di dje. P'esei nos a bira ambassadors cu nos tin e basico y cada pasa tempo nos ta wordo getrain un poco mas y mi tin cu bisa cu e proyecto ta asina exitoso cu nan ta awor aki na Aruba, nan ta bayendo mañan Corsou y Bonaire, dus ta un community nos ta cerando entre islanan di ambassadorsnan cu nos ta por yuda un otro pa cu esaki. Ja, we zijn eigenlijk 7 jaar geleden begonnen in Nederland met een project op te zetten samen met verpleegkundigen en verzorgenden en helpenden. Gebouwd aan een hele mooie werkwijze waarbij we mensen met palliatieve zorg, mensen met dementie kunnen helpen. En 3 jaar geleden was ik in Curaçao. Daar heb ik ook Rosa en Rudy ontmoet. En toen hebben we eigenlijk bedacht van: ja, het zou ook heel mooi zijn om dit project op de eilanden gaan te doen. Daar hebben we geld voor gekregen. Dus nu zijn we zover dat we Aruba, Curaçao en Bonaire allemaal meenemen in deze trainingen. En eigenlijk klaarmaken om ja, aan de palliatieve zorg bij dementie te werken. Ja, we zijn hier om eigenlijk ambassadeurs op te leiden en trainers. Rosa is een trainer. En de ambassadeurs zijn eigenlijk in staat om de materialen die we ontwikkeld hebben over te brengen op de afdelingen en de teams waarmee ze werken. Om dan zoveel mogelijk mensen mee te nemen in het werken met deze werkwijze. En Rosa is trainer en zij kan weer andere ambassadeurs trainen. Dus als wij straks hier weggaan, hebben we vier trainers die ook wel andere mensen kunnen trainen. Dus als wij weggaan, kan het eigenlijk hier uitgerold worden. Durante siman a tuma lugar e presentacion oficial di Cancer Care Center Aruba. Fisioterapista di oncologia Heidi Dijkhoff-Laufer a comenta cu ora un persona haya diagnostico cu tin cancer, e mester haya guia psicologico pa asina por hiba un miho calidad di bida. Ademas, el a elabora e motibo di con ta necesario pa habri centro di cuido di cancer na Aruba. Heidi Dijkhoff-Laufer ta elabora mas. Nos a cuminsa na nos bisa silencioso cu un par di pashent, nos tin tremendo resultado cu nan. Anto awor cu nos a yega na punto cu nos a bisa: ok, nos por bay oficialmente den publico pa splica aweta e mandatario nan, pe stakeholder nan, pe hende nan di hospital, dokter nan, specialista nan, pero e idea ta cu nos tambe duna presentacion nan pa publico tambe, pa tur hende por haci pregunta riba e tereno aki. Ta cientificamente proba cu ora un persona haya e diagnostico, uno, bo tin cu gui'e riba tereno psicologico, no ta tur hende, tin hende tambe bon. Pero bo tin cu prepara pa un cirurgia, por ehempel, e operacion di cancer na tripa, ta un operacion hopi grandi, hopi invasivo pa e curpa. Si bo no tin un bon condicion cardiopulmonal, bo tin riesgo 20% mas di haya un complicacion. Bo por haya problema cu e curason, bo por end up in intensive care, bo por hasta muri. Door di prepara e persona pa e por bay opera cu un programa intensivo di ehercicio adapta na su capacidad, bo ta lanta su condicion cardiovascular y pulmonar y esey ta pone cu bo ta reduci e riesgo pa un complicacion durante e operacion cu mas di 19%. Despues di operacion, ora bo ta tuma quimioterapia, ta proba cientificamente cu si bo ta train, si bo ta come di manera corecto, bo ta soporta, bo ta carga e tratamento nan hopi mas miho. Y bo ta recupera mas miho, mas lihe, y bo ta sinti mas miho. Y tin te hasta estudio cu ta mustra den caso di cancer di pecho specifico, cu bo por baha e riesgo pa bira malo back, pa e cancer bin back cu 40%. Ta hopi importante cu na Aruba nos por bin paso mi ta kere nos tur conoce hende cu tin problema di cancer. Nos tur tin famia, un amistad. Anto den caso cu door di duna e guia aki, bo ta logra hopi cu e persona nan. Y si bo coge riba termino largo, si e persona ta sinti su mes mas miho, e por regresa trabou mas lihe, menos gasto pa SVB, menos gasto pa AZV, ora cu tin complicacion cu no tin cu bay hospital, y no tin cu bay intensive care, y no tin cu bay transfusion di sanger, etc., etc. Dus e ta traha riba tereno social, pero e ta traha tambe riba tereno financiero y full nos sociedad. Ta multidisciplinario y e enfoke ta riba e pashent. E pashent ta central den tur esaki, e pashent ta e Su vitalidat i su bienestar. I no solamente pa rekuperá, no, no solamente kurativo, tambe un hende ku a haña mal notisia pero no ta bai rekuperá mas, tambe nos ta tratando. Dor di train ku nan, guia nan, nan tin mas kalidat di bida. Dus e ta di tur manera nos ta e Cancer Care Center ta enfoká su mes riba e pashèntnan. Durante konferensia di prensa Fundashon FCVR en kolaborashon ku otro fundashonnan a informá ku en konekshon ku Dia Internashonal di Eliminashon di Violensia kontra Hende Muhé lo kuminsá ku e kampaña Orange the World. Richenne Amerland di Fundashon FCVR a komentá ku e kampaña aki a kuminsá kaba i lo dura te ku dies di desèmber. Ademas, a informá ku e tema di e aña aki ta Unite, Invest to Prevent Violence Against Women and Girls. Nan ta elaborá mas riba e aktividatnan i workshop ku lo tuma lugar riba e dianan di kampaña. Ta bai start ku nos kampaña di Orange the World, kual ya nos tin un par di aña ta partisipando na esaki kaba, kual ta un kampaña mundial, internashonal, ku ta tuma lugar dia 25 di novèmber te ku 10 di desèmber. Kaminda ku durante e dieseis dia di aktivismonan aki, konhuntamente ku otro fundashonnan, entre otro HIAS, UNHCR, SEDEM, Soroptimist Aruba, nos ta krea diferente aktividatnan pa krea konsiensia riba e tematika di violensia kontra hende muher i mucha muher. Nos a hasi diferente aktividatnan, nos a sinta ku diferente organisashonnan ku mi a menshoná anteriormente, pa asina nos krea un agenda ku diferente aktividat pa e parti di konsientisashon. Di parti di nos di Fundashon Kontra Violensia Relashonal, nos a krea entre otro aktividatnan, workshopsnan konhuntamente ku CMMA ku ta e organisashon di mensenhandel i mensensmokkel, konhuntamente ku Futura, Workshopsnan pa hóbennan, mucha muhénan entre 12 ku 18 aña na diferente MFAnan rònt di Aruba. Tambe dia 25 nos lo tin e launching ofisial ku ta tuma lugá na Bestuurskantoor, kaminda ku Bestuurskantoor ta bai light up nan building orange pa asina tambe for demostrá ku nan ta forma parti di e kampaña i ta sostené e kampaña. Bai lansa un series di posters ku ta bai kuminsá dia 19 di novèmber te ku dia 10 di desèmber, ku konsientisá pueblo. Nos ta bai hasié na MFAnan, nos ta bai hasié na Kas di Kultura, tambe bibliotek ta bai ta bai haya su su set di posters, Hayes tambe ta bai haya un set di posters. Esaki ta pa promové e diálogo. The theme selected by UN Women for this year is Unite, Invest to Prevent Violence Against Women and Girls. It's an invitation to step up and support different prevention strategies to stop violence from occurring in the first place. We will organize a march, Orange the World, which aims to break the silence and raising our voices to end gender-based violence. While the poster campaign, Paving the Pathway to Gender Equality, seeks to provide information on gender-based violence and spark that highly needed conversations around this issue. Orange the World March will take place on the 25th of November, starting at 5 p.m. at the courthouse in Oranjestad, and will end at 6:30 p.m. at the Parliament. Inverti pa preveni loke ta violencia contra hende muhe y mucha muhe, ta uno hopi poderoso loke ta e aña aki. Y pa esaki mi kiermen cu nos tin cu inverti den loke ta trata sensibilisacion y concientisacion pa loke ta trata e problematica di violencia contra hende muhe, mucha muhe y sin laga afo, mucha homber y hende homber. Pues den 16 dia di activismo aki y cu e tematica aki, mi ta kere, ta hopi importante nos como comunidad uni man. Ban uni nos tur pa asina nos ta e voz di esnan silencia. Recientemente na Archivo Nacional Aruba a tuma lugar e presentacion di buki Virginia. E buki aki ta conta e historia di Virginia, e esclavo rebelde di Aruba, basa riba informacion y investigacion haci principalmente na archivo mes. E presentacion di buki a ser duna pa autor di buki Ida Dus y su team. Na e ocasion aki, Ida Dus a splica na e ocasion kico un poco mas riba e presentacion cu a tuma lugar recientemente. Nos tabata den un team y nos a papia hopi over di e historia di sclavitud y di catibonan y e manera cu hendenan ta biba antes, tabata biba antes. En we zijn erop gekomen om Virginia uit te kiezen als een hele dappere vrouw die op Aruba tegen slavernij en tegen haar onderdrukking heeft gevochten. Het is het begin van een serie. De serie is de Afife Stories. En Virginia is de eerste, het eerste boek wat we uitbrengen. En mi ta hopi orguyoso pasobra mi a biba hopi aña na Aruba cu nos a scucha, nos a, dat we het eerste boek hebben gekozen om op Aruba plaats te vinden. Sí. Nos a cuminsa papia tres aña temporada di pandemie. Nos a cuminsa di papia over e idea. En vanaf die tijd zijn we begonnen een, uit, boeken, een uitgever te zoeken, mensen te vinden om het onderzoek te doen, met samen te werken met het Archieven Nationaal. Dus het heeft een tijd geduurd voordat alles klaar was. En nou, in september e buki a presenta na Hulanda y awe akinan na Aruba. E buki hendenan por bin na cerca Archivo Nacional, nan tin un aantal exemplaren, nos ta laga akinan. En ook in de boekhandels, Boekplaza, Plaza Bookshop en de Wit Stores. Daar hebben ze de boeken ook. Wij hebben zelf donatie we gaan zelf een donatie doen aan de bibliotheek. En we hebben ook twee scholen die hier op het archief zijn geweest, een exemplaar gegeven van het boek. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna, 27 di november. Medio ta informá nos awe djaluna 27 di novèmber ku no tin ningun ola tropikal den desaroyo miéntras ta falta algun dia mas pa nos yega na e parti final di e temporada di horkan. Laman Karibe i nos region lokal, humedat debí na un disturbio swak den e parti pariba di Karibe a keda transportá den nos region lokal i ku bientu. P'esei na e momento aki nos por observá de bes en kuando hopi nubia pasa riba nos isla. Lokalmente por spera un yobida pasahero te breve den oranan mainta tempran i esaki ta varia di lokalidat. Mas lat den dia e tempu aki lo keda generalmente seko. Pa e djamars aki e tempu lo ta mesukos ku e mesun kondishonnan. Kondishon di lamá ta trankil te moderá na e parti zùit, kondishonnan na e parti pariba Te na e parti westpunt la mata generalmente moderá ku olanan entre sinku ku seis pia. Awe meinta sinkor i dieseis luna a bira ofisialmente yen. Un bunita luna ku yama Beaver Moon. E lo sali awe tardi seis or i mei mientras ku sol lo ta baha seis or i diesun i ta sali bèk maya meinta seis or i 44. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seca nos. Nos ta bay invita nan djis aki rato pa nos combersa cu nan durante e dia di awe di Nos Mainta. Djis aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bai, a yega. Mai biscoit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Ring ding dong, ring ding dong, dong, ding ding dong, nos ta canta. Fin di temporada y fin di aña, duna e bisiño un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Y nos ta back pa asina ki nos habri nos prome invitado pa awe cu nos ta conversa cune. Nos a cuminsa for di djabièrnè siman pasa, pero nos tin cu sigui awe pasobra tin cosnan sumamente interesante y bunita pa nos por cera a conoci cu e cabayero aki cu a biba of ta bibando biaha ban di Spaña nan ya, despues ta bin Aruba, bin trece su conocemento, sigui studia, e ta travel bay bin, pero contento di tine atrobe den e programa. Nevin, con ta Nevin? Corecto, Ivan, bon dia. Nos a keda na mitad caminda bia pasa. Nos a keda un tiki gerush mitad caminda, pero mi ta contento cu tin e espacio pa bin bek y termina loke nos a start. Si, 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 hopi great. Prome cu nos bay pa esla cu no a mira of a tende e conversacion di djabierna, djis un brief, un cortico di bo pa nos por sa di ken nos ta papia. Corecto, perfecto. Si, dus djabierna mi ta ta hunto cu un otro guest, meneer Norman Thijssen, nos a bin pa launch Savaneta su Christmas Village. Pero tambe in het kort e ora mi a introduci mi mes, mi a introduci mi mision, e e oportunidadnan cu mi ta mira na Aruba y manera Ivan a bisa mi a pasa mi ultimo tres aña ta biba na Barcelona. Esaki mi a dicidi despues di caba cu mi studio na Hulanda, mi a bay pa mi eindstudeerstage na Barcelona y nan mi a fall in love cu e ciudad. Pasobra mi a sinti cu Barcelona ta manera Aruba y Hulanda den un he mix. E ta manera e perfect mix unda Hulanda ta kisas un tiki mucho friu y Barcelona ta net E warmte inanan ku tin dus. Ma wak hopi oportunidat pa trese kosnan ku tin inanan, sea ku ta organisashonnan, businessnan, pero tambe maneranan di pensa na Aruba pa asina nos pueblo touch un tiki mas riba temanan manera meditation, kore, hasi deporte. Ku tin asina tantu kos eigenlijk ku nos tin ku hasi pa nos mes. Korekto, si. En bes di ta henter dia na trabou en prinsipio. Importante ta cu awe bo tin algun tip especialmente pa organisacionnan, bo ta specialisa den social media. Contame un tiki di experticia di bo. Corecto, si pues e experticia a cuminsa ora mi a cuminsa traha website eigenlijk, esey ta ta e first side hustle, bo mes sa, nos kier a haya un poco centjes extra, mi tabata come pinda casa hesmer na Hulanda y mi a cuminsa busca eynan, claro no, ma eynan mi a cuminsa busca con mi por yuda mi mes, mi a bisa. I den e transkurso di añanan mi a siña teknologia, e tema di traha website, set up e social media, pero den transkurso di konosé lidernan òf trahando ku businessnan, mi a fall in love ku algu otro. Anto esei ta e chispa ku e lidernan di sosiedatnan tin den nan. So mi a sinti manera tin algu mágiko einan, unda ku un persona por konmové un pueblo, manera mi a manda par di reels i konmové miles i miles di hende na Savaneta pa bin join nos, pa siguié. Anto einan mi a wak ku E komunikashon di e lider, atrobe, social media ta djis un plataforma. Meskos mi por komuniká ku Ivan, mi por usa e social media pa komuniká ku miles i miles di hende, pero e ta kuminsá na abo komo lider. I bo energia ku bo ta traha riba dje, bo por transmití. Entonces nan ta bin di bèrda kon bo ta papiando ku bo oudiensia. Bo ta konektando ku nan emoshonnan òf bo ta djis purba di bisando e features and benefitsnan. Entonces nan a bin tambe di Kon nos por usa nos magia arubiano ku nos tin, no? Nos magia emoshonal, pero us'ele pa influensiá di un manera positivo i yega na nos metanan. Bo a nota un diferensia den esei di ser un hende ku ta arubiano, ku nos forma di biba, nos kultura, kon nos ta anda ku hende? Kompará ku Hulanda, kompará ku den e kaso aki Spaña ku bo a bo a hasi e último tres añanan, bo ta mira un diferensia den nos forma di komportá? Sigur ku si, Ivan. Bunita pregunta. Osea, loke ami a ripará honestamente, biahando, mi a biaha, danki na Dios, mi a haña oportunidat di biaha na Latinoamérika tambe, mi a biaha hopi na Europa, i semper ku mi a yega tur hende a bisa mi un ko, ey, bon vibe. Bon vibe, ey, e guy ki bon vibe. Ta pasobra bo ta di Caribe bo tin bon vibe. Pero mi ta kere bera cu tur nos pueblo nos tin un super power que ta e bon vibe. Pero na meun momento e me un super power di bon vibe ey por ta bo kryptonite. Mes cobra cu Superman tin su tin su zwakheid. Pasobra tin ora bo por ta bon hende dimas, anto tambe bo no ta keda fuerte riba bo palabra anto. Y nan a maya hopi challenge na Hulanda, unda ami como studiante Rubiano kier a duna mi opinion, pero e Hulandesnan ta tin un opinion dies bia mas fuerte, mas lihé y mas prepará. Anto y nan a maya ripará cu mi tin cu traha riba e area aki pa tin e e e forsa tambe den mi comunicacion. Ta hopi importante, ami ta bisa semper, bo tine of bo no tine. Hopi hende, hopi biaha nos kier logra cosnan, pero no ta nos tur a nace of tin e e habilidad ey, bo por desaroy'e, desaroy'e si. Den bo caso, kico bo ta sinti cu bo ta fuerte den dje y cu bo a desaroya? Esta hopi bunita pregunta. Mi ta eens cu esey. Mi ta eens si cu tur hende tin un magia, tur hende tin nan capacidad y loke nan a bin pa haci, pero nos nos no tur a bin cu e meun forma. P'esey tin un olifante, p'esey tin un paharito cu ta bula, un pisca cu ta landra, y e poder ta pa abo encontra bo magia. Of manera mi ta mele bo superpower. Pues den mi caso, kisas manera boso por guess, mi superpower ta comunicacion, empatia y tambe con pa move emocion. Pasobra bia nos ta wak un grupo di hende, pero bera ta grupo di energia tin bo dilanti. Dus si abo sa con pa move energia, pone tur hende klap man den studio, wah! Bo por cambia e energia den e sala, den sea cu ta un sala di support of ta djis abo cu bo dos Studiantenan bo dilanti, abo ku bo energia komo un lider, bo por konmové. Importante ta pa bo ta natural. Korekto. Asina mes. Not fake. Not fake. Asina mes. Importante pa ta natural. Awor kon nos ta bai den bo kaso aki bo ke duna un konseho na na organisashonnan pa hasi uso di e teknikanan aki? Klaro. Un topiko ku mi a ripará hopi bia dus den mi mesun organisashon, mi kompania ta yama Henriquez E-commerce and Leadership Training i basikamente e esensia ta asina aki, ku abo komo un lider por unikamente saka loke bo tin den bo pa duna. Dus si bo no ta bezig ta take care di bo mes riba nivel emoshonal, bo no ta bezig ta komprondé, konektá dip ku loke bo mishon ta òf e Struggle-nan di hendenan ku bo kier yuda. Dus den e kaso aki mi lo duna Savaneta, Fundashon Savaneta komo un ehèmpel. Na e komienso nan tabatin vários inisiativa pero no tabatin e manera pa yega e oudiensia. Òf nan tabata post un potrèt af en toe pero e no tabata ègt yega e oudiensia. Dus hinanan ami a usa mi emoshon i splika kon mi ta un hóben ku a kaba di studia ma bin bèk di djes aña Savaneta no a kambia nada. A bin un lugá nobo, un chines a move di nan pa einan i Savaneta keda meun ko. Mientras Nort a desaroyá i bira ful un Palm Beach di New York òf di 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 Miami nobo. Dus i nan amo usa e dolor, no, mi usa un emotsie di mi disgusto, whatever bo ke yam'ele, pa un un pa un doeleinde positivo i bisa, hey mensen, ke bo awo en bes di punta dede, nos ban, anto nos hasiel nos mes. I nan a message nan a kumsa drenta, voluntarionan a kumsa drenta pasobra nos a logra touch e emoshon di hende i kapturá e atenshon. Dus i nan, no, den marketing tin un model Tur kos ta kuminsá ku atenshon. P'esei tin ora hopi di nos lidernan nan tin miedu di wòrdu mirá komo un makako òf loko, miedu di wòrdu yamá pa loko òf zo. Ah, el a bai riba social media i social media tin ora bo ta bai hende ta baila riba TikTok. Pero yega un momento unda bo tin ku aseptá ku mas outéntiko bo por ta. Share un dia ku bo ta un tiki tristo. Share un dia bo sa, ey, awe awa yobe i nos proyekto no a bai dor. Un poko mal mal notisia tambe i hiba e hendenan den e emoshonnan. Entonces loke mi ke bisa al final tambe ta ku social media ta djis un platform. Prome nos ta tin nos ta tin korant, nos ta tin e telebishon. E e e ta aki pari tempo nos ta bai kana ku un hologram ta kana nos dilanti, nos ta bai wak lus ta bula, pero e komunikashon ta sali di bo kurason, anto esei nunka lo kambia. Pero bo tin ku konekta ku bo kurason prome komo lider di e fundashon, lider di e kompania i tambe komprondé kiko ta e dolornan di bo oudiensia. Touch riba esei. Pasobra si mi bisa bo, Ivan, ey mi tin un kos great pa bo, pero si mi sa kiko Ivan su deseonan ta i mi por papia ku bo deseonan, mi por hiba bo na hasi e doel einde ku ami ta desea, pero tambe yuda bo. Pasobra biaha un hende nan ta nan ta blind pa I nan di mes kada un un bo ta problema. siña tambe, no? Di kada un di nan bo ta siña. Korektamente. Hopi nice, Korektamente. hopi nice esaki. Sí. Ta un un bunita pensamento, un bunita forma di traha pasobra ta aseita e e realidat ku tin. Nos mester konosé, empesá, kuminsá ku konosé bo mes. Abo sa praktiká dor di wak bo mes den spil? Esei ta un bunita, sí. Mi tin un, mi tin vários práktika. Mi tin un one weekly reflection i mi tin un monthly reflection i un yearly reflection. E ta un buki ku mi a kumpra. Pero esensial tambe ta pa bo tin klaridat di unda bo ta bai. E úniko manera ta pa wak e stapnan ku bo tuma siman pasá, si nan ta ta stapnan bon, bo a move, bo a bai unda bo ke bai, bo a bai òf tin e direkshon. Entonces ta hopi importante pa bo tin sierto preguntanan, pa bo check in with yourself, tuma feedback, konseho di hende, pero tambe tin un open heart. Paso, sa, tin ora nos tin miedu di faya. Mi ta kere e tip tambe di mas grandi mi por bisa ta, nos kier ta perfecto. Nos ke tin e potret perfecto, nos ke mustra perfecto, pero uiteindelijk nos ta hende. Nos tin bon, nos tin malo. Anto e ta e esencia completo ei, e autenticidad ei ta loke ta bai click den bo cliente of den bo audiencia su cabes y nan ta bisa, wow, Ivan ta un real person. Oh my God, e tambe tin problema. Mesco ami, e tambe tin dole cabes. Oh, laat mi connect cune, laat mi wak mas di su shownan. Anto esey ta e magia. Hopi nice. Uh, nan por, eh, prome ku nos bai, pa mi no lubida loke mi kier a bisa bo. Bo sa kiko ta e palabra di aña? El a kabi na, sali den notisia pa mi. Mi no a wak ainda, bo mag E palabra di aña ta auténtiko. Wow. Anto bo ta menshoná. Bunita. Hopi great. Klaro. Un nan por kontakt bo? Klaro. I mi lo djis add esei, pa bo ta auténtiko, promé bo tin ku deskubrí di bèrdat ken bo ta. I hopi biaha ta den un kamber skur ful bo so, ku un par di buki, ku un notepad, ku un pèn pa skibi bo dolornan, bo storia i komprondé kon Dios a hiba bo tur unda bo a hiba bo perfektamente pa bo ta ken bo ta awe. Ku bo aseptá esei, anto e ora e autentisidat e por stral uit ku hende ta bisa, wow, e guy ei, ku ne mi ke traha. Dus bo por find mi riba Facebook, tambe riba LinkedIn, Instagram, tur ta mi bo buska mi riba Nevin Henriquez. Mi ta usando mi meu nomber, ya ku mi ta traha komo un coach, un speaker. I mi soño ta pa mi bira e Tony Robbins of the Caribbean. Tremendo, Dus si nana tremendo. e ora Hopi tambe bon. nos ta bai push e nomber ei i asina sigui elevá Aruba. So mi ta kere den kada un di e oyentenan, den kada un di nos Arubianonan tin un magia, tin un don grandi ku bo tin pa duna nos, pero bo mester durf i haña bo autentisidat promé ku bo por brinda nos e magia ei. Dus si bo ta willing i open pa konversá, si bo ke yuda bo business grow, bo ke sa kon komo lider bo por ta mas confident, mas flow i sinti bo mes ègt outentikamente bon, reach out, ban konversá i ban wak kon nos por hiba bo mishon na the next level. Yes. Hopi hopi danki ruman. Super. Nos ta spera di wak bo pronto bek mi nos por sigui kombersá ariba e tema aki. Masha danki Ivan. Yes. I naturalmente pa bo tin un bon bida manera nos ta papiando di dje aki un bon vibe, un bon vibe, bo mester tin un bon balans den bo bida. I nos tin psicologo Mitzi ku ta yuda bo yega na esaki. Balans di bida, next. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia di locual ta e atencion. Simannan pasa nos tabata papiando over di memoria y awe nos ta bay papia Kon e importansia ta i di lokual nos mester tin atenshon? E importansia di atendé òf atenshon en general di nos kosnan ku nos ta rònt. Atenshon ta un mekanismo ku ta pone e distinto prosesonan, por ehèmpel, reseptibo i tambe lokual ta banda di nos. E finalidat di esaki ta pa nos haña tin desaroyá e e efikasia di nos atenshon riba algu. Pero nan ta prosesonan selektivo, por ehèmpel nos tin atenshon selektivo, ku ta esun ku ta sentra su mes den estímulo i e ambiente i tambe por ehèmpel ku nos ta den prestashon di kles òf algu ku nan ta duna nos den un seminario, tur eseinan. E proseso tambe di atencion cu ta distribucion, esaki ta pone su mes den consideracion, por ehempel, den manera stimultaneo, pero tambe e ta coordina. I esaki ta por ehèmpel ora nos ta bezig ta koriendo outo, esei ta un atenshon di distribushon. Dus nos ta koriendo outo, nos ta bezig ta atènt riba kaminda i asina susesivamente. Tambe nos tin e proseso di atenshon pero di mantenshon i di sostené. Esaki ta mas tanto di pone bo atenshon den marcha pero den un solo tarea i alabes den un prologá tempo ku ta hasi por ehèmpel ku nos ta riba e atenshon ei i ku nos mester ta focus pasobra na mi wak si bo sa ki bo ta kere ku esei ta. Esei ta ora nos ta studiando i nos tin un eksamen anto nos tin ku ta focus i e por dura un largo plaso den bo memoria. Tin mas atenshonnan en general, pero tanto importante pa boso identifiká kiko e ta. E ta un abilidat di ku e persona ta poseé i alaves denferente medidanan ku e e ser humano ta tin n'e momento ei pa atendé na algo. I nan ta usa strategianan, por ehèmpel asosiashonnan. Mi ta asosiá un opheto ku un situashon òf un eksamen pa mi por kòrda den e momento ku mi tin ku bai skibi. Asina e atenshon ta. Mas dilanti nos lo splika otro tipo di atenshonnan pa asina pasobra e ta un tema hopi mas grandi. Dus den e segmento siguiente nos lo splika otro tipo di atenshon. Un biaha mas danki te otro siman. Danki Mitzi pa e informacion di dia di awe y nos ta continua cu nos invitadonan pa awe djaluna 27. Si ta bo ta join, bon bini, esaki ta nos mainta. Nos di dos guest pa e dia di awe ta Lupita, mi ta sinta hunto cu mi y tambe mi a caba di ser reconoci cu Riley, Ta docente den arte, e ta di hermana isa nos isla ruman Corsou, pero e ta aki na Aruba pa asina aki duna les den arte. Ki rato nos ta bai hasa tocante kico. Nos ta cuminsa prome cu Lupita, esaki ta bin di parti di Atelier 89. 89, esaki mi ta bruha e 90 of 80. No, e ta 89. Atelier, fantastico, di nos amigo Elvis cu semper ta seca nos. Lupita, contami, Atelier ta Un aña exitoso, mi ta bisa esey, un aña di diferente workshop, diferente presentacionnan den e mundo bunita aki di arte y awor aki practicamente yegando final di aña nos tin un curso atrobe na andando. Sí, na e momentonan aki nos tin un curso andando duna pa Riley, e ta en berdad un residente, e ta residencia cerca nos na e momentonan aki, el a duna un curso pa un luna largo, anto nos ta finalisa e aña y su curso cu un exposicion cu ta bay ta djaweps awo na Ateliers, tur hende ta bon bini, e curso ta e sorry e exposicion ta gratis, e ta cuminsa ochor, nos ta keda na Domicanessestraat 34. Enfrent schuin tegenover di Maria College y hunto cu Riley tambe nos tin un otro mucha muher cu ta den residencia tambe, tambe for di Corsou, e ta hañando les for di Riley y mi kier a Imagina bo, e ta na Corsou, lo bin te na Aruba Sí, bin haña les. asina mes seca nos, Straño, na no? Ateliers e Instituto di Arte na Aruba. Y Exacto. ta pasa cu Tambe awor aki na momentonan aki tin dos curso andando, un curso duna pa un docente di Hulanda, e ta dun'é na Biblioteca Nacional y como cu nos ta promoviendo pa muchanan hoben sigui desaroya nan mes den arte, e ta dunando les na muchanan di Colegio Arubano y asi y tambe Akinan e djaweps aki tambe ta bai tin exposicion di e muchanan di Colegio Arubano. Fantastico. Laga nos sin papia hopi mas, ban sera conoci cu e maestro. Riley, con ta? Bon bini. Danki. Bo tin un luna caba ma comprende aki na Aruba Sí. dunando les. Contami un tiki di bo ki tipo di arte bo ta duna y bo experiencianan aki na Aruba dunando les na un otro un cultura cu esnan ta chikito pero cada un tin un cultura riba nan mes. Bon, E prome danki pa invitacion pa bo programa. Anto ya, e e curso ta trata di e ta yama e poder el poder de lo intuitivo. E ta trata e ta trata tema de intuitividad, instinto, pa bo por sigui cos sin razonar tanto. Anto e hende ya e hende a responde hopi bon, hopi. Hopi los, hopi e hende ta sinti bon cu su cu su trabou, e ta conecta con su cos y mi ta como acompañando e proceso ey. E e pertinencia di esey pa mi ta cu semper prome mi tin como un relacion como emocional cu cu Aruba, mi ta gusta hopi Aruba. Anto y mi semper e arte di Aruba ta duna mi cierta como inspiracion o cierto como algo cu ta mi ta sinti como hopi artistanan di Aruba tin como un conexion con su tera o con su pensamiento tin algo pero cu ta algo hopi instintivo no ta un cos como prepara sino cu bo ta. Men e ora e conversacion cu nos a tin awor cu nos prome invitado a toca bo mi ta mi ta sinti awor si hopi nice no hopi nice. Ke men esaki ta loke ku bo ta dunando awor aki? Entonces mi ta como pushando esei, osea mi ta motivando esei, mi no mi no ta como escondiendo esei sino mas bien vamos a mostrar esei poder de la intuitividad. Hopi nice. I kon esaki kuminsá pa bo en principio? Bon, en principio mi mi a komunika ku ku un estudiante como e idea ku mi tin, anto Mi a presenta algun referente artistico cu mi a pensa cu por ta como preciso pa esey, como mi mi a conta por ehemplo e historia de Joseph Beuys cu ta un un meneer aleman anto cu pa mas o menos parafraseando su historia el tin un accidente na segunda guerra mundial anto y di E accidente ke tin y su recuperacion, el a basa tur su trabajo despues. Y anto mi tabata como intentando mostrar pa estudiantenan con bos procesos personales de bo bida, anto ke son como hopi fuerte o hopi intensos, bo por basa tur bo trabou y tur bo pensamento riba esey y riba bo superacion, no? Anto bo acepta como bo mes. Y un poco como intentando cu cu e tecnica ey o e metodologia ey pa pa bo por como conecta con con bo con bo poder interno. Bo poder interno. Si señor. Hopi bon. Awor bo ta bay tin un exposicion cu ta cu ta habri djaweps awor atardi cinco or. Ocho. Ocho or di anochi. Kico ta e exposicion? Bon, exposicion pa mi Pa mi ta pensando como hopi hopi cos riba dje. Anto un cos ta tur cos cu nos tin como relacion con intuitividad pa mi ta un un intento de de manifestacion di di nos metafisica o di nos creencia o di nos algo cu cu ta permiti pa nos respondé algun pregunta o o dunar algun respuesta pa nos. Anto en en de de cierto modo e cos mi ta ba mi ta pensa e exposicion aki como un especie de templo, un especie de tin un vibe asina mes como un especie de de templo, un especie de experiencia cu ta bay como bo bay como a wak obras cu ta di un forma que bo por sinti como trankilidad, como sosiego. Ma en principio mi ta magina cu mi ta drenta, mi bay wak e exposicion, mi ta mira un producto mi dilanti y e producto mi mester observe kico ta e energia, kico ta e sentimento, pasobra cada hende, mi ta magina cu cada hende lo lo ricibi un otro informacion. Diferente, claro. Si, si, si. Tur hende, esey ta la mehor parte. Mi a duna como cierto cos, como cierto parametro pa, pa, pa tur, no? Ya. Pero tur hende sorprende mi cu, cu cada hende tiene su propio metodo de con funciona. O sea, si, si mi a bisa como un cos como gusto o, o como obsesion, hende y hende por conecta con miedo, por conecta cu alegria, por conecta con superacion, resiliencia. E ta esa ta tambe ta hopi interesante de de atelier. Corigi mi si mi ta robes, scuchando bo, si mi a sigui bo curso durante e luna aki, lo mi a siña. di pone mi emocion, pone tur loke cu mi ta pensa, loke ta sinti, loke ta bon, loke ta negativo, anto mi ta purba di traha algo di dje. Anto loke cu mi traha ey ta loke ta bay representa mi Asina mes. den bida. Sí. Asina mes. Ese ta ese e palabra cu nos usa mi ta siempre tin un argot un poco religioso anto e ta testimonio. Mi ta gusta como testimonio anto mi ta insisti ke e obranan. E producto final ta bira un testimonio. Testimonio, claro. E obranan ta un testimonio di de bo presencia como humano, bo presencia como persona. Osea e cos mas basico ke bo ta sin sin postura, sin fake, sino ken bo ta? Bueno bo ta Ta bo testimonio y bo testimonio ta hopi importante pa bos y pa Kiko tur. bo por siña nos televidente ku ta wak awor aki ta wak awor di bisa, bo sa, bo tin un kisas un bunita mensahe, kiko nos por siña di bo na e momento aki? Bon, mi pa mi por sigui con con la palabra di autentico, sin duda, mi ta pensa ke e ta esey, nos nos mi ta bai bisa algo ke mi a ripará di di Aruba i komo di di Karibe Holandes. Anto nos tin aki un hopi kreatividat, hopi fuersa pushamentu, no sa komo komo boluntat, boluntat, hopi boluntat. I nos tin ku i i esei ta un kos importante, nos no tin ku konsentrá komo Ken bisa si ta malu o ken bisa si ta bon, si e kos di afuera, e kos di prehuisio, no, sino ripará sobre mas bien sobre nuestra boluntad interna ku nos tin. Anto mi a wak e sobre todo el arte, e generashon di Elvis, e generashon di Elvis ku Glenda, e e generashon nobo ku ta ku Velvet, ku Romelinda, ku Jess, anto e ta komo hopi diferente. Pero tur ta como sobre su mes y esey ta un potencia y mi y mi por wak y mi por wak y mi ta como admirador. Y mi ta ripara, mi ta ripara si mi mag di bisa algo, e manera Riley ta papiando tocante di autencidad, e manera con Riley a sa di saca e autencidad for di e cursistanan ta admirable. Dus ora cu bo bin e exposicion bo ta pensa, wow! Ku hendenan por traha algo asina nifikante. Anto esei ta e trabou, esei ta kiko e trabou di di Riley ta reflehando. Hopi bon. Wel Riley, hopi hopi danki pa kompartí un tiki asina aki di nos. Nos kier a invitá bo, enkurashá bo pa tuma un tiki tempu djaweps awo despues di ocho or di anochi na Atelier, esei ta na playa banda di Maria College. Mi por bisa nos adres? Alblief? Mi por bisa nos adres? Siguro. Domicanessestraat 34. Ah, den Domicanessestraat. Ta 34, manera bo ta bisa Ivan, schuin tegenover di Maria College y tur hende ta bon bini. Anto pa otro aña nos tin un programa hopi diverso, tin pelicula, tin mix media, dus ami lo bisa por fabor otro aña tuma contacto cu nos na Sinku ocho ocho, sinku shete shete seis y bo por inscribi libremente numa. Fantástico. Riley, tu cos bon éxito y pabien. Yo acaba bo ta sinti e bonita energia cu bo tin tabo Danki. Se cabo. Igualmente. Danki Lupita. Danki Ivan. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pasa pa Rosetna. Djis aki nos tin mas di nos invitadonan. Welkom un bia mas den nos sekshon di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situá na Dakota Shopping Paradise. I awe mi ta bai mustra boso un workout ku bo por hasi un tiki intensive, bo sa, pa challenge e kurpo un poko, vooral pa mainta trempan, pa bo haña e energia ei pa start e dia. Awe mi tin mi mat ku mi i nos ta bai hasi algun jumping jacks. Yes, boso sa jumping jacks? Nos hasi algun jumping jacks i despues nos ta hasi plank. Ok? E ta un kombinashon, dus wak kon nos ta bai hasi el. Promé ku tur kos, bo tin dos opshon pa bo jumping jacks. Jumping jacks, bo por bula asina. Make sure ku bo ta dobla bo rudia, man ariba. Yes? Esaki ta un opshon. Òf bo por bai simpel tambe, man ariba i stap e pia pafó. Ya? Nos ta bai hasi ocho di esaki. Ora ku bo kaba, bo ta bin para na punta di bo mat, mannan ariba i bai abou i nos ta kana. Kana bai abou. Ta bai uno i nos ta bai den e plank. Para bon den plank, bo barika strak, lomba ta règt. No asina, ni asina, sino keda mei mei. I nos ta want'é pa ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno. Yes? Kon nos ta bai ariba bèk? Yes! Doble rudia. Nos ta bin aki i bai bèk ariba. Simpel, ok? Nos ta bai e trankil, simpel ku bo por hasi. Awe mi ker a eigenlijk challenge boso pa bai pafó, foral mainta trempan, ora e sol a ta un tiki ménos pisá òf atardi. Perfekto. Ora bo ta kana, bo ta stòp un ratu, anto bo ta hasi e workout aki. Yes? Ta hasi el un bia mas. Are you ready? Ok, ban p'e. Nos ta hasi el ocho. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Very good. I bo ta bay para cu bo pia aki, mannan ariba, i nos ta bay abou. I bo ta bay dobla poco poco te ora cu bo yega completo bo mannan, e pia, abs tight, lombrishi aden, i ora bo ta ok, perfecto. Yas, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno, i nos ta bai bek poco poco i bai ariba. That's it! Easy, un hasha simpel cu bo por haci i corda bon, e no ta bai pa e cantidad, e e bo sa pa bo pensa hopi dificil pa ora di haci bo workout. E por ta algo masha simpel. Importante ta pa bo enjoy loke bo ta hasi. Ya, so si bo ta gusta hasi kanamentu, anto bo ke hasi un tiki mas extra intens, ora bo ta kanando, bo ta bai ku bo mat pone riba bo lomba, pone abou ora bo ta ready pa hasi e workout, i bo ta hasi loke mi a mustra bo awor ei. I mi ta bai ripitié un bia mas, ya bo ta keda kòrda. Yes? Ocho bia. Nos ta bula i bo tin bo opshon. So mi ta mustra e otro opshon, e mannan. Up, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Very good. Y aki nan man ariba. Si bo no por bay full abou, bo por dobla tambe, asina, y bo ta cana. And hold. Great. Y nos ta wante pa ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, Uno y bin bek akinan y bin ariba bek and that's it! Great job, great job! Esaki tabata e workout pa awe. Corda bon, haci e workout fun, haci e cos cu bo ta gusta, make it very fun paso esey ta bay haci el mas facil pa bo por mantenele pa mas tempo. So bon ke workout pa awe pa mañan so. Nos ta haciele pa henter nos bida, right? So, move mas pa bo stress menos. Nos ta topa next time! Danki pa e bunita presentacion awe atrobe. Uf, Vanessa, m'a keda cansa. Ah? Just di wak. Just wak so. Just di wak pa keda cansa. Tremendo. Nos ta hunto cu Vanessa awe ta den direccion di Centro di Bario Savaneta cu ya caba ta mira un aña sumamente bunita atrobe tras. Nos ta yegando na e parti final y ta bay tin nan ultimo actividad p'e aña aki. Conta, contami. Bon dia. Danki Ivan, danki pa e invitashon un bes mas pa tin nos otro un biaha mas den nos mainta. Sigur ku si, nos tin pa dia dos di desèmber nos tin nos bazar di Pasko i pa sinku di desèmber nos tin Sint en Piet i ora nos por klausurá e aña binti 23 ku un aña hopi hopi ku hopi aktividat pero tambe ku hopi personanan ku a riba Facebook met name a duna hopi feedback na nos i hopi positivo. Sigur ku si. Dus Esaki ta bo promé aña ku bo ta ta den na kabes di e e Si. Ok. Si. Kon ta ki bo ta resumí di esaki? No, mi a kuminsá na mei binti 23 i mi tin ku resumí, mi ta bisa e ta un aña ku ku tin su tabata tin su challengesnan, sigur ku si, pero tambe na mesun momento ku mi mes komo persona a siña hopi ku si no ta e plan A tin plan B tin plan C. Dus dor di ta resiliente tambe hopi biaha. I mi tin ku bisa si ku mi ta hopi kontento di wak kon tiki tiki nos ta hayando forma i nos ta hayando bida. Y tegelijkertijd, na mesun momento tambe mi ta agradecido na tur e personanan cu den e transcurso di e lunanan cu a pasa a duna nan aporte. Mi kier a gradici señor Fabian Ras, cu ta un persona cu cada bia cu mi a bati na su porta e tabata tey pa duna mi un un aporte di su banda, pero tambe a yuda mi cu e tipico, e fiestanan tipico. Tambe tin personanan manera meneer Elmer cu su les di volleyball, Jadre Cruz sin lubida cu su cuarta les cu tiki tambe, tiki tiki tambe a cuminsa pick up. Tambe nos tin actualmente mi kier meneer Ferdinand Franca cu ta bezig cu su obra di teatro cu tambe lo bay dia dos di december lo tey cu su obra Estrella Rebelde. Tremendo, tremendo. Sigur cu si. Sigur, sigur. E con aki ta asina bunita. Den algun ocasion e aña aki atrobe nos ta tin oportunidad di ta live cerca bosonan. Bo ta sinti cu ya e e bario ta hañando su forma manera cu bo a bisa. Sigur cu si. Y mi mi e mensahe aki ta bay pa tur e otro barionan tambe ta haciendo. Noord ta haciendo tremendo. Centro di Bario Lago Heights ta haciendo tremendo. E ultimo dia nos a tende di Centro di Bario Pira Plat tambe ta haciendo tremendo. Ke men poco poco e barionan ta hañando un color atrobe. Sigur cu si. Ya, awe ta di papia di color, kira nos tin mas color pa conta. Si, awe awe ta e palabra toch, autenticidad toch? Autentico ta e palabra di aña, ma keda asina hopi nice di wak e ora cu nan a anuncia esaki na television, bisa e palabra di aña ta autentico, anto e ta bisa berdad. Sigur cu si. Mi ta kere esey ta e parti mas importante cu nos tin cu bay focus e añanan cu ta bay bin, pa ta autentico, be yourself, sea bo mes, pasobra asina bo ta wak tambe e otro banda di e persona y bo ta wak tambe cu cada persona tin un algo di aporta y esey ta importante. Hopi importante. Ya cu nos ta papiando esey, haciendo esaki boluntario? No, e no ta boluntario pasobra mi ta ka nos ta bai nos ta programmaleidersnan via di CD Aruba. Anto nos a wordo aangenomen door di di CD Aruba y nos a wordo pa cada centro di bario nos a wordo designa pa traha na manera mi coleganan mi tin mi colega di Lago Heights mi tin colega di Piedra Plat mi tin di Brazil di Dakota dus esey dus e ta un trabao e ta un trabao op zich. E ta un trabou op zich. I den tur trabou bo ta siña algu tur dia. Sigur ku si. Pa bo kiko ta mas importante ku bo a siña den e di mei pa awo ku te ku e porta ta habrí pa otro aña kos bira mas grandi ainda? Sigur ku si. Loke mas mi a siña tabata ta resiliente. Ku bo ta resiliente i sigur bo ta haya bo challengesnan pero bo mester keda zet door. I bo doorzettingsvermogen. Ku no ta pasobra bo a haya un no òf pa pa ekis motibu un aktividat no a a haya e akogida ku abo lo tabata kier, esei ke men ku bo tin ku stòp. As a matter of fact esei ta un inisiativa pa bo sigui engrandesé. Sí, unda unda bo por mehorá. Eksaktamente, eksaktamente. I engrandesé tambe e sentro di bario i importante ta pa bo traha huntu ku bo otro koleganan. Dus si un a bai hasi un actividad no a bai menos bon, pero cu bo sa tambe cu bo por duna e persona ey un feedback cu ey it's ok, pero bo ta sigui verder na e siguiente actividad y bo sa tambe con bo ta bai pak e an un manera diferente no. Esey ta importante. Nos ta ta menciona diferente de centro barionan cu ta haciendo esaki. Bosan ta reuni como un dia specifico cu bosan tur ta bini hunto, wak con a bai, kico nos por mehora, con nos ta bai pak an e siguiente seizoen? Sigur, sigur cu sigur cu si. Nos tin un, as a matter of fact, awe mainta nos a haya un WhatsApp, dus cu nos ta bay reuni pa e ultimo, e di dos siman di december. Anto eynan nos ta bay resumi tur e lunanan, cada cada colega lo bay resumi di su banda kico a bay super bon, kico por mehora. Pasobra mi no ta kere cu bo tin cu wak como bon of malo. Den tur cos bo ta saca e leermoment, kico mi por siña di djele. Y pa engrandece mi mes, pero tambe pa siña pa e next actividad cu bo ta bisa boso kico, esey lo por haciele, mi lo hacié diferente y esey lo por tin un acogida diferente tambe na e publico. Pues esey ta importante tambe. E hopi importante. E centro di bario Dakota mi sa tambe ta den full swing cu su preparacionnan. Mi no sa cu ta falta Tankilander. Bo tin un centro di bario ainda cu ta falta pa pick up of? Ayo. Abri? Ayo. Ayo? Ayo. Y Tanki Leendert, si, Tanki Leendert tambe, pero Tanki Leendert tin su mankamentonan cu e gebouw cu mester wordo, si. Pero op zich Tanki Leendert den su temporada ta ta un di e centro di barionan tambe cu ta ta hopi activo. Ja. Ku mi por a komprondé. Importante ta pa nos ta na Sabaneta awo i e Sabaneta ta bai tin su aktividat dia dos e ta kuminsá? Dia dos di desèmber di seis or pa dies or. Dos ta leu no? No, e ta net net djasabra om de hoek, om de hoek. Desèmber a drenta porta. Exactamente. Fantástiko. Ke mene ora i pa nos por ripití pa esnan ku a kèch'e un tiki lat, dia dos di desèmber ta bai tin un aktividat, despues Sinterklaas. Exactamente. Dia dos di december nos ta bay tin tipico roycochi, nos ta bay tin aguinaldo di Pasco, nos ta tin decoracionnan di E Pasco. aguinaldo ta bunita, no? Ta Sí. cosnan cu Sí. cu antes bo ta ta tende asina hopi, anto mi ta spera cu e no bay perdi. No, anto no lubida cu nos stage tambe ta un stage blit blit, Tin manera nos ta step, bisa, no? nobo nobo nobo, drecha, dus el a keda masha bunita. Bo por a wak riba nos Facebook page djasabra cu a pasa ey, Aguina Ferdinand tabata bezig cu su obra. Junto cu e muchanan. El a keda masha bunita. Hopi nice. Hopi bunita. Kiko ta bo satisfaccion mas grandi? Wow, nan ta hopi. Pero un di nan tabata e prome actividad cu ami a organisa echt tabata e kids camp cu mi a haya hopi hopi leuk. Muchanan te ainda ta bisa mi, Tanchi Vi, ki dia nos ta bai atrobe? Nou ja, otro aña waarschijnlijk nos tin nos kids camp, cu Dios su poder. Y tegelijkertijd tambe loke a challenge, ta un challenge, ta e teen camp. Dus cu teenagers nan. Teenagers. Si. Hopi bia ta lubida, no? Mi no kier lubida nan. Pesey mes. Mi no kier. Pesey Mi no mes. kier. Hopi bia ta ora yega e stage ey e bo ta lubida cu nan tambe t'ey, cu nan tin cu sigui. Sigur cu si, sigur cu si. Y un di e challenges, ya cu nos ta bay pa binti binti kuater, Un dje challengesnan ku binnenkort lo mi sinta tambe ku un par di kolega den e ramo soshal ta bin ku pa nos mucha hòmbernan mas workshopsnan anger management kon pa deal ku esei pasobra mi ta wak esei hopi i nan mes ta bisa esei tambe by the way. Dus i duna nan nan espasio pa por vent esei ta hopi importante. Vanessa, komo ultimo pregunta Ke hasi bo esaki? Si bo ta tin e poder di hasi algo grandi pa Sabaneta, kiko lo bo hasi? Loke mi, loke mi, loke ami lo hasi ta promé trese e e bario huntu. Pasobra mi ta ripará ku nos a bira un sosiedat e kanek kanek. Anto e e loke as a matter of fact ayera djadomingo mi ta pone e gaitanan di antes. Anto mi ta kòrda ku bo ta ta draai bo ta ta bai pafó bo ta ta kohe bo antèna bo ta ta draai anto bo ta ta haya radio radio Caracas Television i Venevision dos dos kanal. Anto mi ta kere un amigu di mi laatst a bisa mi Vanessa nos tabata felis i nos no tabata sa kon felis nos tabata ta. E union. Esei ta hopi importante, vooral e añanan ku ta bai bini. I hopi mas atenshon pa nos hóbennan, sigur ku si. Hopi great. Vanessa, danki pa tuma bo tempo di join nos tambe den nos programanan. Ora nos invita bo, semper bo ta dispuesto pa bin. Semper tin bunita kos pa papia di dje. Sigur. I mi ta spera ku e bunita koperashon ki lo sigui tambe den e próksimo aña, kaminda tin kosnan mas bunita ainda ku ta bai sigui pasa Riba nos dushi isla, especialmente Sabaneta. Masha masha danki Ivan, tambe un danki na bo y Xiomara cu no t'ey, pero na boso tur dos danki y tambe sigur cu si pa binti 24 e invitacion cu boso lo por lo duna mi, sigur lo mi haci uso di djel y boso semper ta welcome na Centro di Bario Sabaneta. Tremendo. Cu esaki nos ta bay den un break y nos ta back paso ainda nos falta mas pa conta bo. Cami double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Den e mundu di lei di kompetensia, un meta krusial ta pa kombatí formashon di kartèl. Kartèl ta stroba kompetensia hustu dor di konspirá huntu en bes di kompetí ku otro. Kompetensia ta floresé ora kompanianan ta kompetí aktivamente pa gana e lealtat di e konsumidornan. Kompetensia hustu ta resultá den mihó produkto, preis mas abou i asina ta benefisiá e konsumidor. Pero ora komersiantenan ta konspirá huntu en bes di kompetí ku otro, nan ta forma loke nos ta yama kartèl. Miembronan di un kartèl ta partisipá den diferente kondukta antikompetitivo, manera stipulashon di preis, divishon di merkado, manipulashon di destaho i interkambio di informashon komersial sensibel. Stipulashon di preis ta un akuerdo, verbal òf eskrito, entre kompetidornan pa hisa, baha òf mantené un preis na sierto nivel. Akuerdonan asina por hisa preis, limitá òf asta prevení kompetensia. Ademas, kartelnan por eliminá konkurensia dor di dividí merkadonan òf klientenan entre nan mes. Esaki ta limitá selekshon di konsumidor i oumentá preisnan. Manipulashon di destaho ta tuma lugar ora kompanianan ta konspirá ku otro den nan oferta riba invitashon di un destaho. E kartel ta manipulá e proseso di destaho pa eliminá kompetensia i hisa preis. Miembronan di un kartel por interkambiá informashon komersial sensitivo pa purba antisipá e akshonnan di e otro miembronan. Interkambio di informashon komersial sensitivo por limitá kompetensia. Aruba Fair Trade Authority ta kondusí investigashonnan pa deskubrí akshonnan ilegal di kartel. Nan por imponé sakshon manera but te ku un mion florin òf den algun kaso 10% di entrada total di e aña anterior. Pa raportá kondukta prohibí òf pa haya mas informashon, bishitá afta.aw òf manda nos un email via info@afta.aw. Aruba Fair Trade Authority ta krushal pa kompetensia husto i protekshon di e konsumidor. Ban sigurá un merkado husto pa un i tur. Y nos ta back pa nos continua cu e programa djawe. Y pa mi ta un honor, un placer di conversa cu nan awe meinta. Manera cu nos a tende un par di dia caba Un grupo di Betico, ora bo drenta den luna di october, november, bo ta cuminsa sinti e fin di aña, mesora un di prome, prome, prome grupo, no ta paso cu nan ta aki, pero sigur, sigur un di prome gruponan cu bo ta tende su nomber ta Grupo di Betico, pa e tradicion di hopi aña, tradicion celebrando awe, e aña aki, 55 aña deleitando nos comunidad cu e alegria. Oh, alegria. Maikito, con ta bay? Bon dia, bon bini na e programa. Danki pa acepta e invitacion. Danki, Ivancho. Pa nos, manera bo a menciona, ta un privilegio, un honor di por ta cerca boso den nos mainta pa asina conversa un rato, no, riba e celebracion di 55 aña di existencia di Grupo di Betico, e produccionnan nobo cu cu ta saliendo e fin di aña aki y pa trece e mensahe positivo y di alegria den cada hogar akinan na Aruba. Sigur, mi kier haci esaki tambe na Joel. Danki pa acepta e invitacion pa bo tambe ta parti di e programa awe mainta. Danki, danki Ivan Alegria, Kelly Junior. Danki pa e semper deleita nos cu informacion y nos ta comparti e alegria tambe cu bo y cu nos televidentenan. E minuutnan cu nos tin pa papia ta poco pasobra nos tin un videoclip pa bay presenta cu ta un produccion nobo, pero mi ta sigur Maikito e pregunta aki no ta un pregunta cu ami a bin cune, ta un pregunta mi ta imagina di ser mi wowo mi ta imagina cu hopi lo a haci bo of haci bosonan. E cancion aki yama Pintaremos. Anto e mas cómico y no ya es cómico, sorry, quita palabra, se no ta tanto loke mi kier a bisa. E mas loke cu a resalta ta grupo di Betico interpretando un cancion na spañol. Wow! Bo tin rason, Ivancho. Kiko a sosode? Cinco aña pasa cu nos a celebra 50 aña di Grupo di Betico, habia un productor y dirigente di e orkesta cu a acompaña nos den e concierto di 50 aña, cu a trece e musiconan di Venezuela y Colombia pa ta parti di di Grupo di Betico su presentacion. No lubida, nos ta un grupo folklorico cultural, anto ora cu bo ta trece nos cultura y folklor, anto bo ta hiba na e nivel di di añadi un orkesta pa acompaña, ta algo special. Caminda bo ta hiba algo di bo autenticamente Arubiano pa nos keda ke palabra autentico di cu nos a cuminsa henter e tema di nos mainta. Treciendo e ora e orkesta e productor a namora di e energia di Grupo di Betico. Paso semper mi ta bisa, Grupo di Betico no ta just un agrupacion musical, nos ta un energia. No? Paso unda cu nos perform, unda cu nos ta tocando, un hende no por para keto ora cu nan scucha e musica di Grupo di Betico. Anto e productor a sinti nos energia y el a approach Gos, el a bisa na Gos cu pakico nos no ta haci algo mas cu Grupo di Betico. Grupo di Betico a perform, nos a act, duna actuacionnan na hopi pais na mundo, Latinoamerica, Europa, Caribe, y semper nos a perform na Papiamento. Ke men E públiko ku nos tabata move unda ku nos a bai ta ta sinti e energia dje grupo i no ta no semper ta ta komprondé kiko ta e mensahe ku bo kansion ta karga. Anto den e kaso aki e produktor a bisa pakiko nos no ta purba di launch lansa grupo di Betico den Latinoamerica cantando cancionnan na spañó cu sí e publico por e ora conecta cu bo mensahe. Anto e idea ey a zona hopi interesante. Nos ta un grupo cu a nace den su e era despues como Betico a fayece, nos a renace bou di guia di Hildward como grupo di Betico. Prome ta ta Betico y su grupo. E grupo a continua como Grupo di Betico den era di Heldward, anto nos a crea un un musica hopi special, un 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 estilo unico di di Grupo di Betico, anto pa nos por hiba nos cultura y folklor na e siguiente nivel, esta pa nos por exporte pa Latinoamerica, esey a haci cu nos a hinca E ora varios di nos cancionnan ya caba clasico y nos a bin cu tres cancion nobo den e produccion actual. Anto nos a traduci un par di e clasiconan na spañol. Pa ayuda. Pa e mercado latinoamericano. Combina cu papiamento. Nos tin cancionnan na papiamento logicamente tambe riba e produccion akinan hasta. Un canción cu nos a graba cu Pipe Peláez di Colombia ta na papiamento y spañó. Ke manera nos ta bay no solamente promove nos propio idioma, nos ta nos ta bay tambe promove nos cultura y folklor, nos musica tradicional, no, ariba e mercado latinoamericano. Pues ahora bo haya un cruz na palabra y no ta y no ta Laga nos duna otro cruz un chance. Mira ke programa ku ora. Joel, bo parti den e grupo aki, sigur sigur ultimo añanan bo a kuminsá wak bo mas, konosé bo hopi aña tambe. Komo ta sinti bo den e grupo? Di kuantu generashon bo ta ku a drenta den e grupo aki? Mi ta kere mi ta di tres generashon. Di tres generashon, imagina bo. Probablemente mi a tuma lugar di mi defunto welo. Jancho Werleman. Pero un experiencia hopi great mes, pa bisa berdad. Siendo famia nunca mi no a pensa di ta den grupo di Betico. Mi mes ta fan di grupo di Betico, te mi ta studia afo, anto mi ta scucha grupo di Betico. Ma ne mi a yega Aruba, un dia Moruben a yama mi, Joel, nos tin training na cas di Moaiki na Santa Cruz, yega shetor. Mi di, pero pakico? Ni bisa mi kico, anto Asina e kos a kuminsá. Ménos di un aña ku mi a yega Aruba, nos a kuminsá train i mi ta kòrda nèt despues nos a saka un produkshon nuevo desde 2006, 2007. Anto nos a kuminsá hobensito, te mi no tin barba ainda. Pero great, semper den armonia, alegria. E ta asina ki nos riba nos mes nos no ta grupo di Betico, mi ta haña. Na momento nos topa, E ora e ta e ta un e ta un chispa. E ta un chispa. Den ora nos ta toka, mi por kòrda ta un temporada nos ta toka hopi, tres bia pa dia, kuater bia pa dia. Mi por kòrda na un kas, nos ta toka na un kas priva, laga mi tene kòrtiku. Mi por kòrda kansá, kansá ku nos tabata toka, mi ke un diesinku aña pasá, kansá. Den den cierto momento ora nos dal e cantica ma alegria ey nos ta lanta for e soño y sigui bay. Ya, ya. Hopi bunito, hopi bunito. 55 aña no ta wega. Ta bay tin un concierto? Exactamente. E concierto ta programa pa djaweps dia shete di december. Ke Aruba tin ku tuma djabièrnè liber. E ta bai ta un selebrashon úniko, Ivantje. Bueno, solamente ku echo ku bo tin presensia na Aruba di Izaline Calister spesialmente pa e konsierto. Bo tin e orkesta ku ta biniendo atrobe pa kompañá nos den e konsierto. Bene, e dia ei ta bai ta Grupo Betico y orkesta. Exactamente, exactamente. Y, y presentando e estilo nobo di Grupo di Betico, den e bachi nobo, caminda nos a tira un par di fruta mas den e, e fruit cocktail. Cu ta ta Mi ta goza ora mi wak boso presentacion, ta semper tin un chikito ta bin na banda, eh, ta un tambor of un maraca, mi di aha. No ta dura un par di aña cu e tambe ta on den e grupo. Tremendo, manteniendo e tradicion. Esey wak Poco grupo na na Aruba, no solamente, pero na mundo, por bisa cu bo tin cuatro generacion activo den un grupo. Papa Mikey, mi mes, Michael mi yu y Natiel mi nieto. Cuatro generacion, asina nos tamba cuminsa como Un mucha chikito pará mei pia di nos tata i pa mira awor ki Natiel ku djes aña asina entusiasmá pa ta parti di grupo di Betico. Jammer ku e e e konsierto ta ta den siman ku e tin skol djabièrnè pasobra ku en prinsipio mi tabata tempran deseá e e e ta kusa ocho or. Ocho or. Ke men ku Natiel no por ta riba esenario dia di e konsierto pasobra lo ta ta leuk pa por ehèmpel el a kanta Ken No Sta. Hunto cu su abuelito, no? Pero esey ta lo sosode den futuro definitivamente. Maikito, na Joel tambe, hopi hopi danki pa comparti e rato aki y nos tin un compromiso. Epa. Nos ta hañ'e oficial awe? Nos, nos mes ta bay, nos ta trahando riba dje. Ah, ok, mi mag bisa ainda? No, no hay bisa ainda. Ainda no. Bo, nos ta tene un tiki mas anto. Si, si, Hopi, hopi danki. Pa esaki, danki Jehovah caba pa tur loke bo sta haci pa e pueblo di Aruba aki, e alegria, e e ambiente cu semper ta bin, e lelele o lalala cu semper ta den tur boso boso bicicleta, boso parti di autentica. Exactamente, y manera manera e cancion Pintaremos ta bisa no, bo tin bida ta un canvas blanco cu ta worde presenta na bo, Abo tin ku pone bo autentisidat. Abo tin ku pone bo kolor i krea bo kolor di bida. No? Pues esei ta e mensahe ku nos ker a lansa den den e kanshon Pintaremos i invitá Aruba naturalmente pa ta parti di e gran konsierto di 55 aña di grupo No Pèrdè No Laga Hende Bin Konta Bo pasobra ku e ta bai ta un energia ku abo mes mester eksperensiá dia shete di december. Tin tin ticket ainda available. Nos a habri mesanan di VIP pa benta singular pa asina mas pasobra tin hendenan ku no por sera un grupo di dies pero nan ke ta den e area di VIP. Anto ora nos a disidi habri un par di mesa ku tambe ta kabando por sierto pa nan por a kumpra nan entrada pa un VIP single. Hopi great guys. Danki y nos ta bay wak e bunita presentacion aki riba video cu ta un videoclip di Grupo di Betico Pintaremos. Adelante Isaiah. Amaneciendo agradecido, el sol brillante aparecerá. Despertar, alegrar y celebrar. Sentir la magia y realizar que tu esencia es primordial. Que tu luz interna guíe tu camino y en cada momento encuentres tu felicidad. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz para que el niño interno te abrigue con gratitud. esencia es primordial. Que tu luz interna guíe tu camino y en cada momento encuentres tu felicidad. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz. Para que el niño interno te abrigue con gratitud. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz. Para que el niño interno te abrigue con gratitud. Sí se puede empezar. Un lindo día con la actitud más positiva. Sí se puede alcanzar. Todas las metas, aunque no te lo parezca. De las pequeñas cosas hasta de más. Sí se puede celebrar. Que todo cambia cuando al fin lo vemos. Todos juntos. Poco a poco. Transformemos. El mundo entero. Pienso en blanco. Paso a paso. Pintaremos. Eres el artista de tu vida y mucho más. Pintaremos juntos y ver el sol brillar. Con la esperanza pintar colores y avanzar. Y si las nubes vuelven a aparecer, y si truene tienes que saber. Sí se puede empezar. Un lindo día con la actitud más positiva. Sí se puede alcanzar. Todas las metas, aunque no te lo Sí se parezca. puede disfrutar. De las pequeñas cosas hasta de más. Sí se puede celebrar. Que todo cambia cuando al fin lo vemos. Todos juntos transformemos y el blanco pintaremos. Ue. Ue. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Mi tin aki nan un bunita poster, un informacion masha bunita mes cu ta bay tuma lugar. Beth Israel ta aki nan, un comunidad di hudiunan. Y bo sa, mi ta wak esaki, bo sa bo ta di un bo mente ta bay directo riba loke ta sucediendo internacionalmente. E ta haci su influencia, sigur sigur e ta haci su influencia. Awe ta conversa cu Rishanella, cu ta cerca mi, y tambe Oscar Lee. Oh, blij pa mi, ma nombre. Hopi bon. Rishanella, nos ta kinan dilanti un actividad hopi bunita, Festival of Lights. De ke se trata? Korekto, bon dia Ivan, bon dia televidentenan. Festival of Lights, luna di december ta un luna special, mi ta bisa zowel pa cristiannan como pa hudiunan, so nos ta celebra Hanukkah y nos ta celebra e Pasco di Nacimento. Ora cu nos a cuminsa na plania e actividad aki, no tawata tin e dinamica cu tin awo mundialmente. Y esey ta eigenlijk un push extra pa pa e actividad ki bira algo hopi bunita. Paso e mensahe principal pa e actividad ta e pa por share e e mensahe di paz, tolerancia, respet entre nacionnan, entre fenan. Dus e ta un interfaith benefit concert y mi tin Oscarly Serka nos tambe awe pasobra e ganashi di e anochi ei nos ta donate na Hayes Aruba. Hopi bunita, p'esei pa nos bai un rato serka Oscarly. Kontami un tiki di bo i den e organisashon i pakiko bo ta akinan awe. Bon dia tur hende. Ami ta traha pa HIAS Aruba. HIAS ta un international organization ku a wòrdu establesí aki na Aruba na 2019 pa yuda pa traha na e benefisio di refugiados i migrantes. Nos ta ofresé diferente aktividatnan i nos tin kuatro pilar kaminda nos ta traha. Nos ta traha den protekshon, prevenshon di violensia basá den género, mental health and psychosocial support, anto economic inclusion. Nos target group, manera mi a bisa, ta refugiados i migrantes, pero nos ta hasi hopi tambe pa e poblashon lokal, nos ta hasi hopi coordination i nos ta hasi hopi advocacy den diferentes áreas. I pa hasi tur esei, naturalmente bo mester tin e fondonan nesesario i mi ta kere ku ta na su lugá bo haña diferente organisashonnan ku ta hasiendo kada kos na nan manera, pero e meta ta e mesun kos, boso tin e fondonan pa boso traha i boso sigui duna e servisio. Sí, korekto. Nos tin aktualmente tres proyekto, nos tin United Nations High Commissioner for Refugees, nan ta un di nos donantenan, nos tin the US State Department, PRM, Populations, Refugees and Migration, i nos tin UN Women awo tambe. I nos tin un otro proyekto tambe kual ta di UNHCR, anto esaki ta Pa Caribe, pa e otro islanan den Caribe, anto nos tin un proyecto aki na Aruba tambe. Ok. Nos bai bek pa bo, Rishnala. Si. Mi ta magina cu nos tur ta pensa esey mirando e situacion di Israel cu Hamas, cu tur e guera cu ta tumando lugar. Nos, un pais asina chikito, con con esaki ta influencia nos aki? Nos tin cu duna eigenlijk danki ku nos ta un isla trankilo, si, ku nos ta, ku bo no ta sinti e efekto di un di un konflikto manera esun ku tin awor aki, aki na Aruba direktamente. Vooral ku bo ta mira na otro paisnan si ku tin hopi protesta, e e antisemitismo a subi masha hopi mes. Anto nos tin ku duna danki ku na Aruba nos no tin, nos no ta sinti Casualmente esei. awe den noticia na Merca atrobe bo ta mira nan ta yam'e e famoso hate crime, e crimen di odio ku tin dos dos persona of ta tres hoben kanando di universidad nan studiando kanando nan a haña un tiro, nan a tira nan. E tipo di cos ei, danki Dios, aki na Aruba nos no ta, nos ta den den esei. Nos no ta den esei, si. Danki Dios cu no. Danki Dios cu no, cu nos por, nos por keda, bo sa nos tin, manera ta bisa echt e freedom of speech, e freedom pa bo por practica bo fe y cu tur hende ta respeta y tolera otro. So ta hopi importante. Durante boso sirbishi-nan, claro, nos tur ta ora pa pas mundial, nos tur ta ora pa tur esnan cu ta pasando den tur e sufrimentonan aki. Con esaki ta haci cosnan? Sí, anos normalmente durante di di sirbishi-nan riba djabièrnè anochi tin un parti cu bo ta, nos ta, nos ta resa pa pas mundial y pa eigenlijk pa keda pas. Esey ta, esey ta regular. Djis awor aki bo ta haci el'e cu hopi mas deboshon, cu hopi mas peticion pa esaki por por realisa lo mas pronto posibel. Sigur, sigur. Laga nos ban un rato riba e Festival of Lights aki. Si, nos tin sinku, nos tin seis eigenlijk participante. Nos tin Uptown Community Choir, nos tin e Methodist Church Choir, nos tin Eltian Yarzagaray, Nos tin tambe e grupo di misa adventista, dus e koro di misa adventista, i nos tin kuater solista di Pitbull Productions, dirigí dor di Juffrouw Ruth. Dus yori nos tin eseinan ta nos partisipantenan i sin laga afó nos mes di Beth Israel a forma un grupo. Nos a denominé Típico Sefaradí. Pasobra si sa un poko over di kon hudaismo ta hinká den otro, tin dos tin dos grupo primordial konosí. Ta e ashkenazinan, ku ta e hudiunan di e parti noorden di Europa, e parti friu, i e sefaradinnan ta e parti mas kaluroso, dus Maròko, Spaña, etsetera. Dus ta wòrdu dividí. I nos ta i nos ta den un mix eigenlijk, pero e ta mas pasend. Sí, nos ta un mix. Dus e ora e lo tabata pasend i nos grupo ta wòrdu dirigí dor di Ryan Maduro. Dus e ora e ta bira, e lo bai bira un anochi hopi interesante. E no tin, nos no a pone limitashon di di melodia, dus di género di musikal, tampoko idioma. Dus nos lo tin diferente idioma di durante di e presentashon i tambe diferente ritmo i melodia den e anochi aki. Ta bon pa bo sa, e ta tuma lugá na Club Caiquetio, Club Caiquetio na Paradera, bunita lugar por cierto, dies or, for di seis or di atardi pa nuebe or di anochi, dia dies di december, not'é den bo agenda pa bo tine esaki no lubida, dia dies di december cu ta un diadomingo entre seis cu nuebe na Club Caiquetio, ta bay tin un entrada pa esaki? Si, e entrada ta binticinco florin pa entrada pa persona y tin tickets available na La Moderna. na De Hop San Nicolas y tambe na e gruponan participante. Suri nos ta spera di por conta cu e apoyo di di Aruba hente pa pa e evento aki. Si, si, bo sa tin diferente mas cabe tende diferente di e e misa, coronan di misa ta bin masha masha bunita mes ora bo wak esaki y ora bo presenci'e personalmente ta e ta un experiencia. Masha bunita ku ta hopi importante pa bo join i wak e kousa ku tin su tras. I e kousa nos ta seka Carly. Carly no? Si, Carly. Carly, kiko ta mas loke bo ta desea? Mi ta kere despues ora nos haña e fondosnan, e donationsnan, nos ta bay sinta hunto ku Beth Israel pa presenta manera kiko nos lo kier Hasi uso ku e fondosnan aki, pero mi ta sigur e ta bai ta algu ku lo por yuda nos nos poblashon. Dus e lo ta un proyekto, algu ku ta bai tin un mayor impakto pa e poblashon ku nos ta sirbi. I kon bo ta preparando algu pa e pa tur hende na boso organisashon pa asina aki yega na e parti final di e aña aki tambe? Un selebrashon? Komo organisashon nos nos no ta bai hasi nada, nos tin algu djis pa e staf. Pero nos nos ya ya programmatic year ta kore di januari pa december of di October pa September. Dus nos añanan ta sigui normal en temas di proyecto y actividadnan cu nos ta Ki ta bo haci. trabou mes? Ami ta program manager na HIAS. Bo ta program? Si. Mi ta mi ta zorg pa e programasnan core manera mester ta, nos gasta e placa cu nos tin manera a wordo stipula, pero tambe crea mas proyecto, traha riba mas e vision di e organisacion, Bo ta sinti e organisashon ta hasiendo un bon trabou? Sí, sí. Nos a kuminsá na 2019, anto nos ta ègt wak e progreso ku nos a hasi, nos ta nos ta wak e e nos ta wòrdu reach out na local partners as well pa nos hasi kolaborashon huntu, manera esun ku nos ta hasiendo awor. Nos ta wak e benefisiarionan tambe ta mas aware di nan derechosnan, nos ta E aktividatnan ku nos ta hasi ta tin hopi impakto riba nan bida. Dus nos ta ègt wak e progreso ku nos ta tin i den hopi áreas tambe manera nos ta traha hopi den e área di prevenshon di violensia basá den género. Awor nos tin un campaign, 16 Days of Activism, kual a kuminsá dia 25 di novèmber. Nos ta tin nan den programa, nos a papia di dje. Sí, anto ta kore te ku dies di desèmber. Anto nos tin diferente aktividatnan organisá. Pa bring awareness di gender based violence. Bo ta sinti ku e komunidat di Aruba ta do mee hopi bon ku esaki? Sí, sí, sigur ku sí. Nos ta wak hopi hende ta follow nos òf bin e evento òf hasi hasi partisipá den e eventosnan ku nos ta carry out. I asina nos ta purba tambe invitá nan pa otro aktividatnan manera esun di Beth Israel ku e konsierto aki anto nan Nan ta partisipá tambe anto asina logra Kiko ta integrá. bo por konta mi di integrashon di e hendenan den nos komunidat? Sí, wèl nos tin, nos ta organisá hopi aktividatnan, manera ban bisa un support groups ku kaminda nos ta invitá refugiados, inmigrantes, pero tambe poblashon lokal, anto eri nan ta siña konosé otro, krea networks, anto integrá ku otro pero tambe apoyá otro. Claro. Pero tambe nos tin e eventosnan ku ban bisa un sentro di bario bijvoorbeeld ku awor nan menshoná nos ta invitá nan pa es tipo di aktividatnan ei. Anto nos ta organisá manera health fairs òf kicking ball òf kosnan asina pero ei tin manera un integrashon den den e diferente. Hopi trabou tin. Sí, hopi trabou. Hopi bon mes. Wel, ta keda nada mas di invita nos hendenan, no lubida dia dies di december esaki ta bay ta den Club Caiquetio atardi seis or, caminda diferente di kornan di misa of invitadonan special. Wak, tipo di actividad asina no tin nada di haber cu religion. Nos tin un comunidad asina chikito, ban uni. Ma uni nos ta haña hopi bia invitashon di e hóbennan ku tin nan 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 konsiertonan di gospel. Tur e kos aki ta asina bunita pa pa tende i wak nan i e partisipashon di e hóbennan serka bosonan kon esaki ta? Korekto. Nos nos komunidat ta ta chikito i nos tin un vergrijzing. So mayoria di nos ta bai studia afó i manera semper òf hopi bia ta pasa na Aruba nos no ta bin bèk di biaha òf nos no ta bin bèk mes eigenlijk. Pero nos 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 tin algun hoben òf bo sa muchanan un tiki mas chikito ku pa ku e anochi aki tambe nos nos tin algo leuk planeá pa purba di inkluí anan tambe den dje. Sí. Nos kier yama boso hopi hopi danki pa bin un rato serka nos i mi ta spera esaki no ta e promé e otro aña ku Dios ke nos por tin mas di boso aktividat nos ta gusta tende di bosonan pasobra semper bo ta pasa einan anto semper bo ta mira manera e lugá será no Sí. pero e ta un lugá hopi bunito hopi sagrado. Sí, masha danki masha danki. Forsa ku esaki hopi great mes Masha bo sa hasi kosnan bunita pa Aruba. Masha danki pa e Nos ta espasio. break nos ta bek djis aki rato. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto, nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. Apfa, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe, balor pa mañan. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Bueno, asina cu tambe nos a yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta. Ta un placer pa habri siman autentico, tremendo. Corda riba palabra di aña, autentico, practica, teniendo bida y nos ta bay dilanti positivamente. Y nos tambe ta cera e programa un biaha mas cu Grupo di Betico. Pintaremos. Tur cos bon y nos ta topa den siguiente programa. Amaneciendo agradecido, el sol brillante aparecerá. Despertar, alegrar y celebrar. Sentir la magia y realizar que tu esencia es primordial. Que tu luz interna guíe tu camino y en cada momento encuentres tu felicidad. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz para que el niño interno te abrigue con gratitud. Un lienzo en blanco te espera, pincel en mano a crear, dibujar, colorear, expresar, sentir la magia y realizar que tu esencia es primordial, que tu luz interna guíe tu camino y en cada momento encuentres tu felicidad. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz para que el niño interno te abrigue con gratitud. Amarte a ti y ser feliz. Que la vida es corta y lo que importa es lo que te haga sonreír. Tienes que ser tu propia luz para que el niño interno te abrigue con gratitud. Sí se puede empezar. Un lindo día con la actitud más positiva. Sí se puede alcanzar. Todas las metas, aunque no te lo parezca. De las pequeñas cosas hasta demás. Sí se puede celebrar. Que todo cambia cuando al fin lo vemos. Todos juntos. Poco a poco. Transformemos. El mundo entero. Piensa en blanco. Paso a paso. Pintaremos. Eres el artista de tu vida y mucho más. Pintaremos juntos y ver el sol brillar. Con la esperanza pintar colores y avanzar. Y si las nubes vuelven a aparecer, y si truene tienes que saber. Sí se puede.